Apni khan sob ke good morning. Aji bujur la khobor koi dibo. Poila ase, Jagli Dimapur laga police para public khan lode urge kuri ase. Law tu nijor la hat te lua de para dur thakibi aru ena law tu nijor hat te nalubi ena koi ase. Aru koi ase, galat kuria manu khan, criminals khan public khan para thuria time te etu khan laga video loina social media te share nakuribi. Hoile bi police khan logote time te koi dibi ena koi ase. Aru tai para tu hoile GBs aru colony laga council members khan logote public khan logote educate kuri dibole nimite koise koi ase aru awareness create kuribo nimite koise koi ase ki suspects na hoile criminals khan logote public khan para action na lobo lage koina kila mane tahan tu authority na koi koi ase etu action lobole. Tai para koi ase public khan para etu suspects na hoile criminals khan ke police naha tak thuri kena rakhi dibole etu tahan la hak ase ena koi ase. Police naha tak tu hoile galat kura manu public para dikhi hoile thuribi aru rakhibi, police logote hand over kuri dibi. Hoile bi public para hi thuribo aru galat kura manu khan ke action lobo. Etu nishina tu, etu tu thik na hoi kila mane public logote ena action lobole laga authority nai eneka tai para koise koi ase. Tai koise koi ase chor kura manu khan, drugs business kura khan, galat kam kura manu, sex workers khan, etu khan ke na hoile alag suspects khan, criminals khan ke public khan para saza dia, maria laga, etu khan laga video tu hoile social media khan, online khan te upload kurise koile, share kurise koile, etu la connection te apni para eku galat bhabana nathakina tai ke shikabo koina apni tu kuri thakibo pare. Hoile bi murder attempt na hoile alag crime laga hisab te apni ke arrest kuribole bi pare koi ase. Etu nimite chor kura manu khan, galat kura manu khan thuri kena saza dia, maria laga public khan para etu action lua la tu etu social media khan, online khan te upload na kuribo lage ena koi ase. Hoile bi thuri na rakhibi aru police khan logote hand over kuri dibi ena koi ase. Tai koise koi ase Dimapur, Chumukedima aru Niuland te major issues khan tu hoile drug trafficking kura, drugs khan business kura, extortion, jabardasti dhamkai na manu ke poisa mangi kha, na hoile drugs use kura, brothels khan, na hoile sex workers khan, galat kam kura jaga ghor khan, na hoile galat kam kura manu, etu nishina, aru nisha pani bika, etu khan tu major issues ase ena koi ase. Etu para etu khan la opor te GBs aru village councils khan para tu hoile resolutions pass kuribi nijor laga jaga te eneka koi ase. Tai koise koi ase, etu nishina resolution banai piche te bi, etu galat kurile bi, public khan para maria laga social media khan, video khan, na hoile etu newspapers khan te nadi thakibo hoile bi, police khan logote kobi eneka tai para tu koise koi ase. Kuntu Dimapur te ekta popsicle ice cream laga factory tu hoile food safety rules and regulation hisab te nachulia laga video circulate kuri ase. Etu la opor te food safety laga team khan para jaina inspection luise koi ase, saise koi ase. Aru health department khan para etu ice cream laga factory logote improvement kuribole laga notice dise koi ase. 14 days bhitor te para, 2 hapta bhitor te para etu food safety rules and regulation hisab te tahan improve kuri lobi, bhal kuri lobi ena koise koi ase. Aru quality test nimite bi lab te test kuribole lui jaise eneka koi ase. The Department of School Education para tu hoile kuntu Manipur te etu para bishi dangor jhamala hoi kena bishi manu tu hoile osor la states khan te jai ase. Aru moikhan Nagaland te thakia manu khan hoile bi aru nijor state te aru ahi ase ena koi ase. Etu nimite up to class 7 tak tu hoile moikhan Nagaland te thakia manu Manipur te thaki kena etu para aru ghurai na aha manu ke tu hoile admission tu dibole nimite koise koi ase. Karbi Anglong laga Autonomous Council khan para tu hoile moikhan Nagaland aru Assam laga border osor te jaldi hi eviction laga drive tu hoile lobole ase ena koi ase. Etu jaga khan tu hoile Tutu Colony, Khan Bosti at Lahorijan under Bokajan Sub Division, Assam aru moikhan Nagaland la boundary te etu khan te eviction drive lobo koi ase. Kuntu khan nishina government laga mati te illegal para ghor banai na bohi ase ena koina sapha kuri kena ghor khan bhangai kena ahi te etu nishina kuribo ena koi ase. Aru Nagaland laga Department of Animal Husbandry and Veterinary Service para tu hoile koi ase, Assam laga government khan para kuntu jinda thakia gahori khan tu hoile tahan la state te para lui kena par kuribole nadibo koise, etu tu hoile khuli dise eneka koi ase. Jagli Meghalaya la East Khasi Hills te para rupees 28 crore laga dam nishina heroin drugs tu hoile seize kurise koi ase. India laga Minister of State for IT Rajeev Chandrasekhar para koi ase, kuntu etia dunia pura te AI, artificial intelligence aha nimite bishi manu laga job tu hoile nokri tu jabo, nuksan hobo, eneka bishi mon chinta koi ase. Etia etu la opor te mon chinta kuribole laga homoi nahoi ena koi ase. Hoile bi tai koi ase etia tu hoile AI ke regulate kuribole. Kina kurna etu AI para tu hoile manu ke harm kuribole nadibo, internet users khan ke harm kuribole nadibo, na hoile moikhan la hat te para bahar najai dibo. Etu AI ke regulate kuribole hi etia sobse important kotha ase, na hoile job loss hobole laga bhoi khabole kotha kuribole laga tu etia homoi nahoi ena koi ase. Report hisab te koa ase, jakali Friday te bi Manipur te tinjon manu ke mari kena morai dishe koa ase, aru etu tu hoile tribal Kuki dominated village te thakishe koa ase, Kuki manu khan thakia laga bosti phale hoishe eneka koi ase. Aru kunba report hisab te koa ase, etu bunduk mari bole aha khan tu hoile army personnel nishina, yani Indian army khan nishina dress dhali kena ahi kena thakishe koa ase. Etu insurgents ke suspect kuri ase eneka koi ase, bhitor te bera group ena kobi. To Indian army laga uniform dhali kena ahi kena mari kena bahar te olai dishe koa ase, moikhan operation loi ase, bahar te olabi koina. Etu nishina koina mari kena morai dishe ena koa ase. Etu insurgents khan tu hoile Meitei community khan ke suspect kuri ase eneka report hisab te koa ase. Police officer para koishe koa ase, duijon manu tu spot te para muri na ase koi, aro ekta tu hoile Chaganba para olop deri piche te murishe koa ase. Hoile bi jakali te etu la report likhia tak tu police khan tu etu incident hua laga jaga te punja nai ena police officer para koishe koa ase. Uttar Pradesh te choi jon manu tate duijon police manu mili ase koi, tahan para mili kena ekjon businessman laga 50 kg silver chandi tu hoile chor kuri na thakishe koa ase. Etu la connection te tahan choi jon ke bi arrest kurishe koa ase. Etu businessman tu hoile tai laga khanda khan logote etu buhi na jai thakishe koa ase chandi tu. Hoile bi rasta te charjon manu para rukhaishe koa ase. Aru duijon manu tu police laga uniform dhali thakishe, tu police khan para ase koila bhabi na rukhishe. Etu piche te tai khan la hate para jabardasti china luishe koa ase. To arrest kurishe koa ase choi jon ke, police manu duijon ke bi mili kena. Kuntu dunia laga mashur footballer Leo Messi para ekta interview te moi Miami te jai ase ena koishe, Inter Miami ekta club ase. Etu koa piche te para Inter Miami laga Instagram followers tu hoile olop khanda piche te para hi 4 million ene 40 lakh nishina followers tu hoile paishe koa ase. Poila tu takhan khali olop hi thakina ase, 9 lakh nishina hi. Hoile bi etu Lionel Messi para koa piche te 5 million para bishi hoi jala tu dikhibo pari ase. Gujarat laga Vadodara te ekjon engineer tu hoile online laga scam, ajikali kuntu notun scam ulai ase, tate para 21 lakh nishina nuksan khaishe koa ase. Etu tu hoile pay for work scam ase. Moi apni ke poila bi koi dishe, hoile bi etia bi India te bishi hua ase. Apni khan logote bi hobo pare etu nimite. Aru yate tilai ase, India te etu hafta bhitor te ekla para bi bishi poisa nuksan hua la tu khobor ahi ase. Hoile bi bishi major, bishi poisa nuksan hua laga duita opor te moi apni ke koi di ase. Etu koa nishina ekjon engineer tu 21 lakh nishina loss hoishe koa ase. Etu tu hoile YouTube video khan like kuribi, share kuribi, aro social media te etu post kuribi ena koa laga nam te para thokai ena koa ase. Aro Pune te, Maharashtra la Pune te ekjon retired colonel ase koa ase. Tai tu hoile 2.4 crore loss hoishe koa ase, ja ek mohina bhitor te para. Etu kina kure koile FIR te tahan para likhi la hisab te, poila tu hoile etu ekta video like kuribi na hoile social media te review thalibi kobo, aro poisa tu olop diye koi. Etu kurishe koile aro bi poisa olop dibo. Ena 1000, 2000 tak tu apni ke diye koi. Ekta task dibo, etu kam kuribi koina dibo. Etu piche te kam kuribole dibo, poisa dibo, dibo. Ena kuri jai na apni biswas hoi jai. Poila 100, 200 para shuru kurishe, 500, 1000, aro 2000 ena. Iman dia piche te tu apni biswas hoi jai piche te, iman poisa thali bi dia tu iman return dibo. Ena koina invest kurile dibo. To bishi manu thar kurina bi adjust kurina etu thali de aro pabo koina. Hoile bi etu piche te thukai de koa ase. Aro etu laga scam te tu hoile WhatsApp group khan nishina, Telegram la group khan nishina thaki koi. Apni ke etu group khan te thali de koi. Aro kide apni poisa bishi thali kena apni ke etu thukai lobo tahan pura group khan te para remove kuri dibo aro apni eku access nathakia hoi jabo, eku kuribo naparibo. Etu nishina la hoi jai koi. Etu para ena te kide bi naphasibi. Aro Kolkata te ekjon maiki laga Wi-Fi malfunction hua nimite Wi-Fi bia hua time te para tai laga WhatsApp tu hoile hack kurishe koa ase. Etu kina hoishe kobo napare, tai para olop tu kiba information share kurishe na, link click kurishe na, etu tu kobo napare. To eneka hack kura piche te bishi tai la khanda khan logote, china khan logote poisa mangi kena message pathai kena ase na koise. Kunba para tu dina bi thakibo. Etu nishina bi bishi hoi ajikali. Etu emergency moi hospital te ghumai ase, kotha kuribo napare, yate account te poisa thali dibi, eneka apni la khandan, nahole apni la baba ama khan, didi buni khan laga WhatsApp number te para hack kurina bi ena kure. Etu para message te hi dishe koile apni call kurina kotha uthi kuri sabi, hosa tai ase na nai. Etu piche poisa pathabi. Etu tu hoile bishi funny hanche bole bon lage ase, apni khan video te bi dikhibo pari ase. To ekjon manu tu hoile etu Australia laga ekta osor jaga te hoishe koa ase, nisha pani bika jaga te jai na te tu nisha pani ekta chor kuri loi na pola bole koshish kurise. Nijor ekla jai na bisari kena anibo, aro etu billing kura jaga te ahi na poisa di na loi jai. Hoile bi tai tu billing jaga te ahi kena tauri kena jaise. Hoile bi etu dorja tu bon thakise. Etu automatic laga dorja ase na ase. To billing kurina ja piche te hi etu khuli kena jabo pare. Nahole malik para tate control thaki ase. To malik para jane poisa nadi kena ja manu khan tu nakhuli dibo, etu automatic laga ase. To tai ena dauri jaise hoile bi dorja tu khulibo para nai, jabo para nai. To aro ahi na sida malik logote di na jala tu dikhibo pari ase. Aji bujur laga khobor eman thakishe. Moi apni ke rati laga episode te log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te jam te bishi hushar kuribi. Aji apni la din tu bishi bhal para jai dibole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.